Amsterdam. Ai le nu le pa, u le nau Zomipi a kuamah uh i dam kim tek hiam aw? Tukum 2025 kum December kha 13 nitak nai 7 le lang hi ta in ah, USA Zomi Innkuan USA kipawlna panin ah na dam kim uh hiam ci-in ah ong muak masa nuam ing ei. Tu nitak in ah Zomi Innkuan in ah, ZIUSA Zomi Innkuan in ah i sep theih mipi tawh kizop nadingin ah, kei ka hih leh Thomas Thang Than Tuang ka hi a, ka panmun hi leh Vice Chairman 1 hi in ah, board in ah muang takin ong letsakna sungah public relationship tawh ahi zongin ah, tua ciang political affair committee ahi zongin, tua khit tak ciang ah peace and reconciliation cih bang ahi zongin ah, ong lensak in ah, tua dungzui in ah tu nitak in ah public relationship mipi tawh ZIUSA kizop tuahna, kiho limkhopna le tua khit tak ciangin ah i minam sungah biakna vai zong, politic vai zong, lei le ha zong kipia thei, khanglui tan ci mah bang kitelkhialhna, kitheihsiam lohna pawlpawl om hi mah ta se leh, tuate sungah kilemkikna le kidaihna le kilemkikna om kik theih ni in ah peace and reconciliation ci-in ah, tuate gel mipi tawh kizom kawm in ah mipite sungah kilemkikna om theih nadingin ah, tu nitak a diakin ah ei mi sungah maw, ei Zosuan tate sungah mipil misiam a Pasian hong siamsak scholar ahi Reverend Doctor Cin Sian Khai tawh holim thei ding ahih manin ah, nakpi takin mipite laihiam pha a Pasian in zong Zosuan Zotate hong lamto pen i lungdam kohna le mipil misiam i cih tak ciang ei mi sung bek hi lo, Kawlgam level bek hi lo in ah, Germany gamah Hamburg University ah Doctor of Theology tawh sang takin ong man bek tham lo in ah, ama i a lai-ah a kihelna le a sep ngeina teng ong gen ding le a nai lang panin a nai khat kikal ong kai ding ahih tak ciangin ah, ama thugen a tangthute pen i deih leh den ciangin ah a laibu atte zong, dissertation atte zong a tuamtuamte kisap le ama kiangah vaikhak ni in ah, ama i biography ci a tangthute pen a kicing tak na hi ta nei napi ing in ah ong sim ding leng tam lua ahih tak ciangin ah i hun in ah ong cil lo ding ahih tak ciangin ah mipil misiam khat le scholar khat i thu ahih tak ciangin ah tam lua in ah, ahi zongin ah amah pen a khua pen ahih leh Tuimang hi in ah, Guite beh hi in ah, tua khit tak ciangin ah tan 10 pen Tonzang pan zo, Tonzang panin ah tan 10 a zawh khit tak ciangin ah Falam ah tua lai in ah Zomi Theological College, ZTC ah BTh kah in ah, tua tengah zawh khit tak ciangin ah Zangkong ah MIT ah M.Div sin, M.Div a sin kawm in ah BA zong zo, BA zong zo in ah, tua khit tak ciangin ah M.Div khit ciangin ah Netherlands ah Master of Theology ong zomto, zomto in ah, tua bang teng a sep sung in ah, a sang kah kawmkawm in ah, Lai Siangtho, Zangkong ah Lai Siangtho sang, ei mi lak ahi zong, Chin lak ahi zong, Kawlte lak ahi zong in ah, tua tuamtuam ah aman laihilh lecturer khawng sem kawm bek tham lo in ah, ka genkhial le genkhial kilamel lo ahi zong in ah Doctor Khai le khuapite in a theisiam kei le ong maisak in ah, ahi zong in ah thuman ong khat ong gen in ah, hih Tuimang khua panin ah ka theih khop laitan sang, laipil laisiam ahih nak leh, biakna lam ahi zong, leitung lam ahi zong, amau i khuadangte tawh a kibat lohna khat uh pen hih teng panin ah ong gen ning in ah, amau mi masa a kipanin ah tu ciang dong mah kei theih khop ciangciang ah Tuimang panin ah BA ahi zong, M.Div, Master ahi zong, PhD ahi zong, a man uh tak ciangin ah mun dang ah sep man a khua ah kum khat kum nih sem hamtang in ah, hiah Doctor Khai in zong mun dang ah laitan sang te a zawh ma in ah BA khawng, M.Div khawng a zawh tak ciangin ah Tuimang ah high school ahi zong a pawlpi uh ah tut den in ah, tua ban hih Tuimangte piandan khat pen amau tung pan a ka dot hi lo napi in ka theihna khat ah, khuadangte zong i etteh ding khat in ah a thupi mahmah khat pen a kua a khang masate hi ta leh, tulai khang nunung ta leh kei theih khop ciang ah mipil misiam a om ding uh tak ciangin ah, ong khankhiat tak ciangin ah, khua uh kipan in ah, khua uh ah kum khat kum nih tu, tua khit ciang khuapi zuan pan uh hi cih pen ka zahtak piakna khat in zong a lamdang le ei Zomi sungah zong tua bang kitam lo ding kawmkal ah, tua bang a khua uh a puah masate uh hi a, tua zah khat in ah zong Tonzang gam Gungal lam bang ci leng a mun a khua khua uh ah, Tuimang bang salam kha lam ahi zong in ah sumbawlna, sumzawhna le lokhawh sembawlna a khangto mahmah khuapite lakah a kihel dingin ah kei bang dong lam en dingin ah tua pen ama kipatkhiat zia. Tua khit tak ciangin ah tu laitang mahmah in zong Doctor of Theology a lakna Hamburg University ah research bawl laitak, postdoctoral hi in ah, laihilh kawm in ah, a lai-atte, a professor te tawh kizom in ah tuate in ah deihsak ahih manin ah ama lai-atte tu laitak a MA ahi zong a sin lai sang kah Hamburg University a sin laitakte in ah ama i philosophy ciang, ama i ngaihsutnate, ama i lai-atte hoihsa ahih tak ciang tuate laihilh kawm in ah mai kum 2026 March kha dong Hamburg University ah a om lai ding hi in ah tu laitak bangin zong a hun amau adin zan hun pi suk ven hih Zomi Innkuan in ah i cial tak ciang ah a hun, ei mut hun dingte hong guk in ah, a laisim ding tuamtuamte hong guk in ah hih bangin ah hun hoih hun manpha hong pia hi. In ah Kawlgam ah pen tu laitak hi leh Zomi Theological Seminary Kawlpi ah Lai Siangtho sang ah president a sep laitak hi in ah hih lam a mun khatte, pawlkhatte le principal ci ahi zong kizang ci ahi zong tua bel i lawh dan kibang lo. Tua bangin vailian a neih kawm in ah leitungah gam thupi mahmah laitan bang ci leng kei zong German te i company khawng Zangkong khawng zong na na sem ngei in ah amaute in pen hih English cih khawng le a tuamtuam gamdang tuamtuamte bang pi ngaihsut khol lo in amau minam lian lungsim nei un ah Mangpau Manglai bang zong siam lo khol lo a hiang thei mahmah uh. In ah tua dah a pilna sangsak a amau mah a kithupisakte gamah hih bangin ah Doctor of Theology a la ei mi sung bang kitam nai lo kawmkal ah Doctor Khai in ah a lak bek tham lo in ah tuni takin ah mipite kilem theih nading ah hih ZIUSA in i neih ahi Zomi Initiative for Peace and Reconciliation cih thulu nuai panin ah tuang lam tungah kitelsiam nading tua lam tungah cih thulu tawh maw tua tuni takin a man hong gen in cin tua kawm mah in ah a kisam bangin ah hih Doctor of Theology a ngahnate zong a kisam bangin ah a laibu atte zongin ah ama i tuahkhakte tua teng tawh Pasian thu leitung thu ahi zongin ah hih ciang Zomite sung Kawlgam sung le Asia cih bang mawk lo in ah mite in ah a zahtak mahmah hih minampi lungsim a nei khia mahmah leitung tangthu ah zong mite in ah a neu muh loh hih German te i university thupi khat takah hong lawhcinna tungtawn ama i phutkhakte le tua sung, tua tungtawn in ah scholar khat, cianpiuh pingyashin mah, ciantat pingyashin ahi mipil khat, lai-at thei khat ahihna tua mun tuamtuam ah zong piakna kipawlna lianpipi ah a va kihelkhakna om in ah tua sung panin ah tua kipanin ah a man a deih tantan ah hih kilem nading Zomite sawkit kilemna om theih nadingin ah leitung thu Lai Siangtho thu tawh ahi zongin ah hong zat nading amah Doctor Khai in ah hun hong lak ding amah hun panin ah Doctor Khai nakpi takin lungdam in ah ZIUSA kipawlna aitangin lungdam kohna hi ta leh tua ciang hong ngai hong share sak ding khempeuh tawh lungdam in ah hih thute pen ZIUSA in ah mipil misiamte innteksak ding media platform panin ah thu pil a siamnate uh mipi tungah kizel ding cih lunggulhna hi tak ciang ah hong en hong ngaihsak khempeuh na share sak uh la, na kepsak uh la, na record sak uh la, YouTube channel ah zong na koih, a koih theite zong na koih un la, laibu amaute na kum tampi sin uh lai le sum tampi bia a sin uh pilnate hong hawmkhia ding hi tak ciang ah tua kipanin ah nakpi takin lungdam koh kawm in ah Doctor Khai in ah a lem bangbangin ah na deih tantan hun hong la uh leh lungdam ei leh. Le a masa in ah hih bangah hun pha hong pia Pasian tung ahi zongin ah tuni takin ah kei hihna sangin ah a nasia zaw in ah hong meiset Sia Tuang, Sia Thomas Tuang tungah lungdam cih lungdamna gen masa nuam ing. Beisa kum 10 lai-in Germany gam Hamburg University panin ah doctorate manin ka man khit takte Kawlgam ah ciah-in ZBCM Lai Siangtho Sang ZTS ah sangsia semin tun kum 9 kum 10 ding bang cing ta hi. 2021 Kawlgam sungah kibuaina kipat ciangin hih lai-ah ka siate lungkhamhuai in ka innkuan un, na innkuan un Germany ah hong kikhin un, hong kituah un ci-in ah innkuan in hong samin ko ka siapa uh kiangah ka mite uh zong om a, kei zong sang a lai hilh lai, sa na sem lai ka hih manin ah innkuan ah tua bangah kong kituah ding uh lem thei nai lo hi. Tua ahih manin ah hi thei lai ka hih man un ah om lai nung ci-in ah gen ing. Tukum January kha ciang hopih leuleu phone hong set in, na innkuan un manlangin hong pai un, na lamsap ding uh nei lo na hi uh leh zong vaihawmpih phot nung. Germany ah na sem un, sum tha lo un, sum na ngah tak uh teh hong loh kik un cih bang nangawn in ah hong hopih in ah, sia un hong hopih lungdam ahi zongin ah, Ko hi hi thei lai ung, ka mipihte uh zong om hi. Sang ah zong na sem ing, ka sang zong ka nasepna zong om hi. Tua ahih manin ah kei hong mawk pai thei lo ding hing ka cih leh, bangbang ahi zongin ah na innkuan un nong pai ding a lem kei leh nang peuhmah hong pai in, ci-in ah April kha in ah hong hopih in, phone hong set in hong hopih in ah, tua tungtawn in ah bangbang zong nang hong pai inla, Hamburg ah kha guk sung peuhmah hong tawlnga in, semester khat peuhmah hong tawlnga in na cihna tawh, tua hi lel a hi NOC ah ci-in ah sang ah ka nasepna kuan ngenin, sang i phalna tawh, ZTS phalna tawh Germany ah pai in ah, beisa kha 10 kha kipanin ah hih Germany gam Hamburg University ah sang kah kawm, lai hilh kawm, tua khit teh research bawl kawm ah om hi ing cih tua. In tu laitak bel ka master te ka lai hilh Burmese Buddhist Political Philosophy ci-in ah, Kawlgam Buddhist te in ah, hih naingan yi tawh kisai, political tawh kisai in ah, politic tawh kisai in bangci bang a philosophy nei uh ci-in nidang a, Kawlgam a Saya San cihte pawl khawng a kipan in ah, Sayadaw U Tama cihte a kipan, Kawlgam a colony hun a kipan in ah mite in bangci bang a political philosophy nei cih tua, tu laitak ka lai hilh hi cih tua a tom in ah hi hen la. Tua lo kei tawh kei thu kei i lai bawl ahih leh, bangci bang i Topa Jesu in ah na galte na it in ci napi in, en i galte ahi lo, i u i naute zong it zo lo, i mipihte zong it zo lo, bang hi mawk hiam? Tua Topa Jesu in ah love your enemies, na galte na it in a cih pen bangci bang a en tel ding? A zaw deuh in tu laitak nuntak khuasakna, haksatna, dipkuat patauhna hun sungah bangci bangin ah hih Topa Jesu kammal in a khiatna nei ding cihte pawl, research ka bawl laitak hi. In ah, research bawlna le ka nasepna tawh tua zah ci ni in. Hih kilemkikna tuang lam tungah cih Sia Tuang in hong hopih takteh ka lungsim sungah tuang hong suak lian hi. Kilemkikna tuang lam tung i cih tak ciangin ah bang ci ding hia, lakam dan a i gel hi a, lampi tungah cihna hi in ah, khangno pawlkhat ten tel kei kha leh i cihna hi in ah, kilemkikna lampi tungah, kilemkikna tuang lam tungah ci-in ah poetic style dan pian a, i genkhiat suak in. Tuni in ah kilemkikna tuang lam tungah cih tawh kisai in ah ka gen ma in ah, hih ka gen theih nadingin ah bang in ah kei hih bang a, hih bang in ah, bang in ah thu hong kah hiam? Netherlands ah master ka sin lai in ah human rights, Pasian in mihingte ama lim le mel sun a hong bawl hi a, Pasian mai-ah mangvom mangkang, Kawl Kala, a lian zaw a neu zaw cih bang om peuhmah lo, i hihna kibang sinsen hi, equal, kibang sinsen hi ci-in ah human rights tawh kisai in ah master thesis khat gelh ngei ing. Tua khit teh doctorate Germany ka zop ding takteh thu ngaihsun in, ngaihsun kawm in ah bang kizang thei ding, bang hoih ding hiam ci ka ngaihsutsut leh a tawpna interfaith dialogue ci-in ah theology of reconciliation, reconciliation ci-in ah kilemkikna lam, theology lam gelh in ah, a zaw deuh in 1948 kum in Kawlgam ah, Kawlgam in suahtakna ngah a, tua hun a kipanin tuni ciang dong Kawlgam ah thauvui, thautang ging, thau ging veng nai lo, bang hi mawk hiam? Bang hiam i kisap ci-in ah, theology of reconciliation, kilemkikna bangci banga kilam thei ding, Kawlgam ah daihna, kilemna bangci banga piang thei ding cihte pawl ka doctorate research ka bawlna hi in ah, tua sungah i Topa Jesu i Pasian itna, agape love le metta karuna ci-in ah, Buddha bata te i metta karuna concept le i Christian te i agape love pen lei bang hi leh, kizomsak in ah, agape love mun khat ah omsak in, metta karuna mun khat ah omsak in ah, kikal ah lei khat tawh kizomsak in ah, dialogue tawh kikal ah dialogue bawl in ah, doctorate ka lakna tua, Germany ah beisa kum 10 lai a tua hi. Tuni tak in ah hun tomno sung, kei sangsia ka hih manin ah minute 45 ciang hi leh tua val bel lem lo ahih manin ah tua sang tamzaw zong gen kei ni in ah, minute 45 sungah i ngaihsut dingin ah, kilemkikna tuang lam tungah i cihte, kilemkikna i cih pen a taktak a hih terminology pen nainganzi sungah kizang kammal hi lo in ah, theological term, theology kammal hi in ah, Pasian in thu a man loh tak uh teh Adam le Evi te nupa Pasian ta hi napi in Pasian thu a man loh tak uh teh Pasian tawh kikhen in ah gal le sa bang a om. Mihing le Pasian kikal ah kilang neihna, kigal neihna om a. Ahi zongin i Topa Jesu Khazih tungtawn in ah gal le sa bang a om Pasian le mihing kikal ah kilemkikna om hi cih pen theological term hi. Tua theological term pen hong paipai in ah tuhun tak ciangin hih theological term pen theology biakna huang sung bek hi lo in ah biakna huang pualam, secular lawka, a pian lawka, nainganzi sung ahi ta leh nasepna khat peuhpeuh ah zong a kizang kammal hi ta hi. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah reconciliation ci in ah Latin pau in reconciliatio kici a. Reconciliatio ci a Latin pau i a khiatna in ah a zaw deuh in ah kizopna bawl pha kik, kizopna puah pha kik, nupa bangin a gente hi lehang, kiten cil lai-a kingaih bang, numei in a mo thak lai-a ngaih bang, a teekte ngaih bang, nupate kiten cil lai-a kingaih bang un ah kingaih theih nading kipuah pha, kibawl pha kik cihna hi a, reconciliation a khiatna pen. Tua banah khat le khat kikal ah muanna, kimuanna lam pha kik, gamtat hoih gamtatna tawh lawmta hihna piangsak kik, kilungdamsak kik cihna in zong kila thei hi. Tua ahih manin tuni in ah hih kilemna tuanglam tungah cih genna sungah nampi thum in ah, nampi li in ka khen a, khen li in ka khen a, khatna Pasian le mihingte kilemkikna. A nihna ah leitung a biakna Khristian pawlpite sung panin ah Catholic pawlpi le Protestant te kilemkikna le German te le Jew te i kilemkikna. Tua ciangin ah Zomite in hih kilemkikna i maban ah minam kilemkikna, biakna pawlpi kilemkikna bangci bangin lam thei ding ci-in ah thu li tawh a tawpna i thugen khial bawl ding hi hang. A masa in ah Pasian le mihingte Jesu tungtawnin kilemkikna cih, biakna Khristian vive ahih manin ah tua tawh kisai hun tam nei lo ahih manin ah tua zah ciang a khawlsak ni. Pasian le mihingte Jesu tungtawn kilemkikna. A nihna ah Catholic pawlpi le Protestant te kikal ah kilemkikna ci-in ah, nidangin ah pawlpi, Catholic pawlpi bek a om hi a, hun hong pai toto in ah Council of Florence a kicihna council a kibawl tak ciangin ah Catholic pawlpi in ah thusuah khat nei a, tua pen Catholic pawlpi sung sim loh pawlpi dangah gupkhiatna om lo hi. There is no salvation outside the church. Extra ecclesiam nulla salus. Catholic pawlpi sung lo pawlpi dangah gupkhiatna om lo hi. Catholic pawlpi bek thuman hi. Catholic pawlpi sung sim loh vantung gam tun nading, gupkhiatna ngah theih nading lampi om lo hi. A tomin gen leng, Catholic pawlpi pualamah gupkhiatna om lo hi cih thu ahi hi. Tua bangin a hun hong pai toto, hun hong pai toto a, October 31, 1517 ni-in ah Germany gam mi, tua hun laitaka Catholic priest mah ahi Martin Luther in ah Wittenberg a kici Germany gam Wittenberg biakinnpi tungah lai gelh in ah RC pawlpi tawh kisai in a man, ama muhna thu 95 gelh in ah 95 thesis kici a. Tua bangin thu a gelhna hangin ah Catholic pawlpi le Luther kikalah, thu dang khat in gen leng, Lutheran, Luther Reformation, Reformer te kikalah kidona, kithahna, mihing nangawn biakna hang kithahna nasia takin hong om a. Martin Luther in ah vantung gam tun nadingin ah tua banga pawlpi sungah om kisam kei, upna hang bek tawh vantung gam a kitung ding hi, Lai Siangtho bek, hehpihna hang bek tawh hi ci-in ah tua ama thugente dinpih in ah a tawpna ama Luther lam ah zong mi pawlkhat mah om, Catholic a om bangmah in ah Luther lam ah zong mi pawlkhat om in ah kilem het lohna, kilem lohna nasia takin hong om a. Tuate kikalah kidona, kielpuakna, biakna Khristian veve hi napi kithahna, biakna hangin ah nasia takin kithahna hong piang hi. Tua ahih manin ah RC pawl, Catholic pawlpi in ah ei hong langpangte cihna in ah Latin pau in Protestant-te ci-in ah, Protestant-te ci-in ah a khiatkhiatna pen hong langpangte Protestant ci-in ah, tua banga a lawh toto kum tampi tak hong langpangte Protestant-te cihna panin ah 1962 pan 65 kikal sung Second Vatican Council ci-in ah Vatican a kibawl a, tua Second Vatican Council panin ah Catholic pawlpi thumuh thusanzia tampi tak kikhel in ah, bang thu hong piang hiam cih leh guai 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 a kum tampi tak hih Protestant i cih i sanggam, Protestant i cih hih Tapidawte pen Protestant cih ding hi nawn kei, ei kiang pan a paikhia, our separated brethren, a paikhia i sanggamte khuaithuat daw ngiak kum hia ci ta ni ci-in ah Protestant cih kammal pen kizang nawn lo in ah separated brethren, our separated brethren kici in ah, hun hong pai toto in ah Pope John Paul 23rd in ama hun tak ciangin ah khuaithuat daw ngiak kum hia hong pai, a paikhia sanggamte cih zong hoih nawn kei ve, hoih kei ve aw. Bangbang hi zongin ah other Christian ci ta ni ci-in ah Christian dangte ci-in ah hong sam in ah Protestant a kici tanglai a, tua kikal le Catholic kikal ah kilemkikna om in, Vatican le tu laitakin ah Christian-te kipawlna, RCA lo, Christian dangte kipawlna WCC, World Council of Churches bangin ah kum sim in ah perspective exchange ci-in ah muhzia khat le khat kihawmsawnna cih bangin ah kinei in ah pawlpi kikal ah kum tampi sung a kithat, kum tampi sung a kido a kilang neihte tu in ah kihokhawm thei in ah kum khat Topa Jesu thungetna bangin ah kilemna, kitelsiamna om hi. A thumna ah Germany-te, German-te le Jew-te kilemkikna. Germany gamah nidangin a New Testament a beisa kum 10 lai New Testament professor sem Dr. Werner Galtung bel Frankfurt am Main University ah New Testament professor tawh transfer om laitak hi in ah, hih pan bang gen hiam cih leh, galpi khatna lai in ah German ten gal lel dikdek uh hi. Gal lel German te thukim nam lopi in ah gal zo mahamit alliance te in ah kilemkik nading in ah agreement, kilemkikna, tabaw tu sa chu kilemkikna va bawl uh hi. Gal kilem nading laibawlna ah German te khat zong kihelsak lo uh a, gal zote in zawh thawh thu tawh German te thukimna a thukim uh hi ci-in ah lenmat thuhsak, sai thuhsak mikmek uh hi. Tua manin ah gal lel German te lungsim sungah kineu sekna, inferiority complex om hi. Hih inferiority complex pen psychology nasepna pen a lamdang mah. Inferiority complex pen hong khatvei hong kipei lian leh bangin hong kilaih hiam cih leh, inferiority complex pen kiphasakna ahih kei leh nationalism a piang lian. German te a gal lelhna uang a lungneu a om a, mite in gual, a gualzote in ut banga amau tungah thu a neih laitakin ah inferiority complex, kineu sekna lungsim hong kilumlet lian in ah bang tawh hong kilaih hiam cih leh German nationalism, minam lungsim puakna hong khang lian in ah, tua ahih manin ah Germany te in ah khat le khat, German te khat le khat tha kipiak tak uh ciangin ah, German mite mi mawkmawk lo hi, mi mawkmawk hi lo hi hang. Ngeina lungsim ngaihsutna, mite sang a thupi zaw, a manpha zaw, a pil zaw, a siam zaw, a tei zawte hi hang. Lungsim lamah zong mite sang a pil zaw, a siam zawte hi hang ci-in ah khat le khat tha kipia in ah, a guallelhna uh pen khatvei hong kilumlet lian takteh inferiority complex, a lungneuna uh, mi ban a kisak lohna uh, gal lel a lungneuna uh pen khatvei hong kikhuk, hong kilumlet lian in ah, tua pen nationalism hong lut lian hi. Minam lungsim, nationalism German te sungah nakpi takin a hong lut in ah, hong khang in ah, tua hong khanna hangin ah German le German lo, we are and they are, eite le amaute ci-in ah, Grenzfall ci-in ah German pau in ah kideidanna, gi banga kikhenna om pah linlian hi. Tua bangin ah German te lungsim sungah thu a ngaihsut laitak un ah, February kha ni 3, 1933 ni in ah Germany gam ah Adolf Hitler in ah kiteelnapi ah, gambup kiteelna Chancellor thunei pen dingin ah teelna ngah hi. German mite ngaihsut bangin ah a ngaihsun lote, German kumpite policy a zui lo peuhmah German mite gal hi. German mite ngaihsut bang ngaihsun lo, amau muh bang mu lo, amau hoihsak bang a mu hoih a sa lo peuhpeuh ka gal uh hi ci-in ah Adolf Hitler in ah tangko khia giak hi. Germany gam Nazi kumpi policy a zui lo peuhmah thong a denna in ah mi tampi tak that lum hi. Nazi kumpi policy a zui nuam lo Jewish te, Judah mite, German mi, Judah mite tampi le German mi pawlkhat Hitler in ah that lum hi. A that lupte sungah zong mi minthang, mi pil, mi siam Dietrich Bonhoeffer kici zong, mi minthang mahmah, tu ciang dong a thu a kigengen thu hi. Hih Hitler i lungsim pen German te empire sung, ahih kei leh German te ukna sung bek hi lo in ah, amau gam sungah a om Judah mite bek hi lo in ah, Uzopa gam le hih leitung maitang panin ah Jew a kici mite himhim phiat mai ding, genocide, a miu bangci ding hiam, lo miu dong, a minam bup vua beisiangsak ding cih Hitler i ngaihsutna, lungsim ngaihsutna hi. Tua ahih manin ah mi tan guk val bang that hi ci-in ah tangthu siamte in ah ciamteh uh hi. A lamdang mahmah, Hitler in ah Jew mite tampi tak that. Tua bang hi napi in ah a tanu le Judah mi tangval khat kitengsak hi ci-in ah thu in ah kiciamteh hi. Bek tham lo in ah German kumpi Chancellor, German Chancellor Angela Merkel a kici a beisa kumpinu in zong Judah mite pahtawina, Israel gam pen, Jew mite pen favor pia den tawntung hi. Tunung mahmah in ah December kha ni 3 ni in ah Israel in ah Arrow 3 missile ci-in ah thauvui thautang in Germany gam kap le a dal ding ci-in ah million 4, tan 4, tan 4 man Israel te tung panin ah missile dalna lei hi. Tua lei in ah Israel te i kakuai wanji pa ci mai ni, defense minister pa in thu gen in ah, Israel te ngai un. Holocaust ci-in ah Hitler in ah Jew mite hong that mang khit ding, that mang khit ding sawm a, ahi zong hong that khin lo in ah a cian lai. Holocaust let ciante i suan le khakte in ah tuni-in Germany gam panpih ding hi hang. Germany gam pen Uzopa gam bek hi lo in leitung nangawn a makaih zawh nadingin ah ei Israel ten mu nuam hi hang ci-in ah Israel le German te kikal ah close relationship, kizopna limtakin ah kibawl pha kik hi. Hihte in ah bang phawksak hiam cih leh, gal le sa a kiman, gal bang sa bang a kiman kithat Hitler i tanu le Judah tangvalpa kiteng. Judah mite tampi tak a that Germany gam in ah Israel te tung panin thauvui thautang dalna, missile dalna, Arrow 3 ci-in ah, Arrow 3 missile defender cihte lei in ah, tu kha nungkal mahmah hi in ah, December kha ni 3 ni in ah thukimna a bawlna uah Israel defense minister pa i thugenna tungtawn in ah bang phawksak hiam cih leh, mite in kilem ding hanciam in ah, nasep khop ding hanciam in ah, kalsuan khop ding, khut kilet ding mite in ngaihsut belin nei hi cih tua kimu thei hi. Tua le tun a thumna, a lina ah kilemkikna tuanglam tungah Zomite bangci banga kalsuan thei ding, hih lampi Zomite in bangci tot ding cih tawh kisai in ah, a masa in ah Zomite sungah i buaina bang a le cih dotna kidot masak ding. Bang a i buaipih? Conflict. Padih pek kha conflict bang om Zomite sungah ci ngaihsun leng tua tawh kisai in ah ngaihsutna sungah hong suak om a, gamkek Mangkangte Kawlgam sung hong lut ma, Zogam hong lut ma, gamkek Mangkangte Zogam sung a om hun sung uh leh Kawlgam in suahtakna a ngah khit, ahih kei leh India hi zongin Kawlgam in ahi zongin a suahtakna i ngah khit hun sung thu pawlkhat en nuam hang. Gamkek Mangkangte hong lut hun uh scholar te in a ciapteh dan uh kibang kei in, pawlkhat ten 1894 kum hi a ci tawh, 1896 kum hi a ci tawh, a kum lian zong gen thei kha ngai zongin ah, i gen nop in ah gamkek Mangkangte hong lut ma in ah Zomite beh bulphuh in, khua bulphuh in, ukpite bulphuh in ah i politic ki-ukzia kilamte hi hang, ki-ukna lamah. Tua banah i upna dawi biakna hangin ah sih khit ciang misi khua om a, tua misi khua ah i kha tung ding ahih manin leitung nuntak sungin ah galmat ding kidemin, samat ding kidemin ah i pu i pate pen lutang zongte, mi khuadang khuate, midangte i a muhtak uhte a ngawng uh tansakin ah, a ngawng uh bansakin, a pumpi nusia in a ngawng aktanin a ngawng uh khuanawl ah, khua ciahpih in khuanawl ah sing tungah suangin gal aite, gal ai hun hi. Kithah hun, phu kilak hun, galmat samat kidem hun hi in ah, i kidempih, i kithahpihte zong a gamla pipiate nei khol lo in ah, a ei sung teng mah phu kilala, kilala in ah, tua bangin a om Zomite hi hang. Samat kidem hun, galmat kidem hun, tua khit tak ciangin ah khua sungah innpite i makaih hun, ukpite ukna nuai-ah om hun cih bangin ah om hi. Hih hun sungah beh gal aw, tual gal aw cih bangin ah gal kido in ah ngawng kitan in ah i om hun hi. Pasian tu ka lung a dam mah. Pu Lun i sanit om zenzen kei leh, gamkek Mangkangte khawng in ah gam hong kek in Zogam nangawn hong tung kei leh tuni ciang dong Zomite i kithahthah lai na mel kithei lo. British te hong lut khit takte hih khua khat le khua khat phu kilakna, British te administration nuai-ah khat le khat tualthahna hong bei in ah, phu kilakna hong bei in ah, Zomite nuntakna tampi tak kikhelsak zo uh hi. A nihna, Mangkang kumpite hong lut 1896 a kipanin ah 1948 hun ma Zogam sung, Zogam i cih takte Chin State sung bulphuh in a gen hi ni. Mangkangte in ah Zogam hong lut tak uh ciangin ah minam ahi zongin, kampau ahi zongin ah a neu theithei dingin ah, a neu zaw deuh ding cih bangin hong khen suksuk, hong khen suksuk uh hi. Tua ciangin ah Chin cih tawh ahi zongin, Kuki cih tawh ahi zongin, Lusai cih tawh ahi zongin ah hong khen, hong khen in ah, tua hangin ah identity crisis, ahih kei leh identity conflict ci-in ah buaina hong piang in ah tuni ciang dong phisian zawh loh buaina hi. A thumna, 1948 Kawlgam in suahtakna i ngah khit le tu kikal thupiangte i et tak ciangin ah, independence Kawlgam in a ngah khit tak ciangin ah Zomite lawng khat a hong khuituah zo ding kimakaihna lamah thanemna tampi om hi. Tua ahih manin ah mun le mual dungzui-in, pau le ham dungzui-in ah i makaite in vision nei ciat uh hi. Tua bek hi loin ah hong uk kumpite in divide and rule policy ci-in ah hong khen in ah, tua khit takte hong uk divide and rule policy tawh hong makaihna hangin ah gam sungah, khua sungah, khua sungah township ah cih bangin ah mukpau kampau zui-in ah kideidanna, kidemna, kituambawlna, angsung khualna, ei mite bek, ei ate bek cihna lungsim hong piang hi in ah, tuate panin damdam damdam in ah leitung kipawlna sung hi ta leh biakna sungah tua bang natna lungnote hong lut in ah tuni ciang dong phuak lawh hi hang. Tuhun Zomite i buaina tampi tak om inteh, tuate sung panin ah leitung ki-ukna political party, political division ci-in ah, political fragmentation ci-in ah gam sung ki-uk zia, kilam zia, ahih kei leh gam sung ki-uk kilam zia. Tua khit teh naingan yi party, political party kikhenna tampi omna le kidemna hangin ah a zaw deuh in makai ding kidemna, hong makaih ding kidemna, makai ding kiteelna, kidemna, makaite in zong nungzui mah nei in ah, ei mun ciat ah teel dingin ah hong om takteh, picin zawh loh manin, picin zawh nai loh manin ah buaina piangin ah, tua buaina tungtawnin ah kimuan lohna, kilangneihna, ki-elpuakna, i kidempihte peuhmah gal le sa mu pah, ei tungah thuman lo ding le tatsia ding a ngaihsun pah, muang zo lo, suspicion ci-in ah tante ah seih nei, muang zo lo, kimuang zo lo hi manin ah tua tungtawnin damdam in ah kilem lohna hong sang semsem hi. A nihna, pawlpi sung buaina, church politics ci-in ah pawlpi sungah zong leitung thu dan mah in ah panmun len ding kituhna, pawlpi khat le khat kidembawlna, pastor-te in tuucing ding kim lai, political player ci-in ah nainganzi ah kasa, nainganzi ah kimawl i om tak uh ciangin ah pawlpi khat sung bek ah zong party tuamtuam om ahih manin ah pastor pa i pan lohna lamlam ah mite lehtai cih bangin ah kikhenna ciang dong a pianna, Zomite sungah tampi tak mu thei hi hang. A taktakin ah pawlpi pen ki-it ding kim lai, a kilem ding kim lai, kipumkhat nading mun ahi pawlpi hi napi in Khristian pawlpite pen kisiatna, kitotna, kilem lohna, kilangpanna mun suak zawsop hi ci-in ah tu laitak Yale University a professor sem, Croatia mi khat in ah, Croatia professor khat in ah, Sorb a kici pa in ah a gen den thu khat hi. Tua banah zawnluatna, zawnluatna hangin ah zong kimuhkhelhna tampi tak om hi. A zaw deuh in ah leitungah gam zawng pen 10-te lakah Kawlgam zong kihel a, Kawlgam sungah pyine state sagih le region sagihte lak panin ah a zawng penpen Chin State, Zogam in hong kiciamteh hi. I zawnluatna hangin kimuhkhelhna, i zawnluatna hangin sep lo ding sepna, kimuhkhelhna, kilamet luatna cih bang hangin ah u le nau sungah, minam sungah kilem lohna tampi tak piang hi. Tua banah migration ci-in ah Zogam panin Kawlgam ah, Kawlgam panin gamdang ah, Singapore ah, Malaysia, Japan ah, Korea, ahih kei leh Austria, Europe gam ah, America gam cih bangin ah migration kilal kawikawi, kilal kawikawi a, tua bangah i lal takteh i muh le i tuahkhak thute tungtawnin mihingte ngaihsutna kikhel ahih manin local ci-in Zogam sungah om mite le a pualam a tung diaspora Zomite kikal ah zong ideology lamah kikhenna tampi tak om ta hi. Muhdan kilamdang ta, thupisakte kibang nawn lo zong tampi tak om. Local people ci-in ah tualsung mite, Zogam sung suak mite le Zogam panin gamdangah a lal mite i muhdan zong kilamdang in ah cultural gap, muhzia kilamdanna kikak semsem, kikak semsem ta hi. Tua banah a khang a khang a a kiluahsuk, a damsiang nai lo lungsim natna, generation by generation in gam luah lah hi lo maw, go luah lah hi lo, ahi zongin ah kiluah suksuk om hi. Pute pate khanga khasiatna, pute pate khanga nasakna, tate tungah kigensuk, kigensuksuk in ah tua healing memory, a beisa hun sungah i tuah thute damsiang nai lo ahih manin ah thu khat peuhpeuh kigen leh thu hoih ahi zongin ah i langlamte, i pa galte, i pu galte, i pa galte ahih nak leh thu hoih thupha gen zongin ah langpan ding, amau gen bang hoih ta leh halnial ding cih lamin ah kitai lai a, tua pen a khasiat huai mahmah ahih manin ah, i kalsuanna healing memory, a beisa thute, a beisa i tuah thute pen i tuahkhak natnate dam nai lo ahihna, tua hangin ah tuni tu hunin ah eite tampi tak nawngkaisak, i nuntakna tampi tak hong nawngkaisak ahihna zong gen nuam hang. Thudang khat in gen leng hi healing memory, a beisa hun sunga i natna, i khasiatna, i heh i thangpaihna pen dam zo nai lo ahih manin, Thu khat peuhpeuh kivaihawm leh i langkhatte ah ahih nak leh i gial kidawk kik pah lianlian a, ei lam lo peuhmah, ei cih loh peuhmah langpan ding, langpan nopna lungsim kipu pah vilvel a, tua in zong i tonkhop theih nadingin ah tampi tak hong dal thu khat hi. Khai lei teng i gen khit takteh tuni-in ah theory khat, theory ka gen nop khat om a, hih theory in ah Jews mi philosopher khat Martin Buber kici in ah theory khat na nei in, tua pen relational theory, kizopna theory. Leitung a kisap penpen kizopna hi ci-in aman a genna relational theory ci-in ah, tua theory a genna ah I-it relationship. I i cih pen ei mihingte i ah it i cih tak ciangin ah object, nuntakna a nei lo, singkung lopa, hi a na khat peuhpeuhte genna hi a. I thou cih ciangin ah ei le I you relationship, kei le nang cih kizopna hi in ah Martin Buber in ah a genna ah mihingte kizopna ah nam nih om den a, a nambat khat, nam khat pen I-it relationship hi in ah, mihing in ah midangte peuhmah thu a sim lo, midangte peuhmah mi a mu lo in ah van khat lel object bang a mu. A ut le a ut hun a that thei, a ut le a ut hun a simmawh thei, sat thei, sui thei. Tua nam khat om in ah, nam khat pen I thou hi in ah, tua I thou pen mihing in ah mihing pen mihing bangmah mu in ah, kei ka gilkial bangmah in amah zong a gilkial thei, kei ka lung a dam mah bangin amah zong lungdam thei, kei ka nuam bangmah in amah zong nuam thei hi cih nam nih, muhna nam nih om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih muhna nam nih omte sung panin ah tam veipi ei a lo ahih nak leh instrument van khat dan a ngaihsun. Thu hoih thupha kivaihawm ta leh ei a lo ahih nak leh san ding a ngaihsun thei lo. Thu hoih pen a kigen zawh san ding a ngaihsun thei lo na kizopna leh, aw, aman tua dan a ngaihsun hi maw, ken tua dan ngaihsun kha het lo ci a, ei le ei zong kiphawk kikna. Aw, mite in hih bang ngaihsun a, ken tua dan ngaihsun kha lo ci a kiphawk kikna om theih nadingin ah ci in ah I-it relationship tawh tam veipi tak mihingte kizom a, Hitler mahmah in zong Judah mite ahih nak leh I-it relationship, ganhing bangin mu in ah, ni khat thu in tul sawmsawm a thah nop leh that lum lel in ah, vanzat bang khat in bawl a, tua pen I-it kizopna hi. Tua in ah sawt khom lo a, sawt kipsak lo a, I thou relationship, ei i ki-it bang i lawmte zong it in, ei i kimuh bangmah in midangte zong muh theihna. Tua bang i muh theihna panin ah bang piang ding hiam cih leh mutual respect a pian a lan, khat le khat kizahtakna piang. A nihna mutual understanding, khat le khat kitelsiamna. Min hong telsiam ding uh, ei ut mahmah in a, en mite telsiam lo cih bang hi lo. En zong mi telsiam ding, min zong telsiam ding. Tua khit teh mutual recognition. Ei le ei min hong ti, a ti a mat hong piu ding, i ut bangmah en zong midangte ti mat piu ding. Ei mi sungah i nawngkaina pen pawlkhat Facebook khawngah pawlkhatte like piak ding ut mahmah in kuamah like pia nuam lo cih khawng mi ven maw? A gen tham, ma piau pah lo reh. A gen tham lo thu khat a gen pak hi leh. Min a phat ding khawng ut mahmah napi in aman midangte a phat ding khawng, midangte hoih taka introduce ding khawng haksa sa cih khawng i minam sung i tuak kha. Amah kipahtawi le ut mahmah napi in midangte pahtawi nuam kei lo, a om ngiungau cih khawng mi tam mahmah. Tua pen mutual recognition hi lo. Ei a tiamat i kipiu bangmah en zong midangte a tiamat piu ding. Midangte a tiamat piu hong piu bangmah en zong midangte recognition va pia ding. Khat le khat recognition kipiak tuakna. Tua khit teh mutual dependence. Khat le khat. Nang na mah kei mipi ka tang. Nang hangin a ken vang ni. Kei hangin nang vang ni. Nang om, nang na om manin kei mipi tang. Kei ka om man nang mipi tang ci-in a mutual dependence. Hih I thou relationship in a mutual dependence hong piangsak. A tawpna bang piangsak hiam cih leh I thou relationship in a mutual trust. Khat le khat ki-upna, ki-um, kimuang, khat ki-um cih sangin khat le khat kimuang ngam. I kimuan ngam loh man a na kisem thei lo. I huh ding khat zong i muan kei leh kihuh nuam lo. Ahi zong i muan khat ahih nak leh nei lo pipi mah na kihuh kipanpih nuam. Tua ahih manin a I thou relationship in a mutual trust, kimuanna piangsak a, tua kimuanna om nak nak leh tua in na lianpi sem zo. Kimuanna om kei a, nasepna khat peuhpeuh ah kimuanna om kei ngeingei leh hih in bel i mang bingsak ding cihna hi. Tua ahih manin ah hih Martin Buber i Judah mi philosopher pa i gen ahi mutual trust, ideal relationship ci-in ah mihing pen mihing bangmah mu a, tua tungtawnin ah mutual trust omna tungtawnin ah i gam sung kizopna, nasepna, biakna sung hi ta leh, a pualam nasepna, civil society sung hi ta leh, ideal relationship in ah kimuanna hong piangsak ding ahihna gen nuam hang. Tua khit ciangin ah hih teng i gen khit tak ciangin ah a nuai lamah paisuk hi lehang, Martin Buber in ah a gen khit takteh a zom mah tu laitakin ah Germany te in ah, European mite in ah thupi a sak mahmah khat om in, tua pen Jürgen Habermas. Amah pen social scientist in ah, sociologist in ah, aman theory of communicative action ci-in ah kizopna mah, hih pan zong kizopna mah gen. Mihingte nuntakna sungah kisam pen kizopna. Kizopna a hoih kei ngeingei leh bangmah piang om lo. Tua ahih manin ah hih pan a genna thu nam nih omsak in ah, kizopna i neih tak ciangin ah acting to control or to win. Mi tawh kizopna i neih takteh acting to win or to control. Mite control nop mana kizopna nam khat om in ah, mite zawh nop mana kizopna nam khat om in ah, a dang khat pen bang hiam cih leh acting to reach mutual understanding. Midangte tawh khat le khat kikalah a pian a lanna le maw om theih nadinga nasepna hi in ah, acting to control, midangte control nop man, zawh nop mana, thunei nop man tawh communicative action i lak leh sawt kikhom lo. Ei hihna taktak hong kitheih ni in ah hong kitaisan ding a, ahi zongin ah acting to reach mutual understanding. Khat le khat kitelsiamna a om theih nadingin ah nasepna tawh i kalsuan nak leh, tua in ah damdam damdam in ah inn lam bangin ah, okay cian bangin ah, inn a kilam takteh, ta inn a kilam takteh okay kiciangin, ni khat khit ni khat okay kiciang toto in tua inn piasuah bang mah in ah, hih bang kizopnate in ah minam sungah, society sungah, biakna sung nangawn ah kimuanna, kilemna piangsak ding hi cih pen a maimuhna hi. Ahih leh tun a tawpna lamah, tua ahih leh tuni tuhun Zomite kilemkikna tuanglam tungah pai ding i cih laitakin ah, nambat khatna ah ka gen nop in, kei theologian ka hih bangmah in ah, Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh kilemkikna tuanglam ah pai ni. Tuma kum 100 lai in ah, kum 100 val lai in ci ta ni ei tun, kum 100 val lai in ah i pu i pate dawi bia hi in ah, khat le khat kithat in, ngawng kitan in, thah le mat dingin minam takpi beh kibang, minam takpi thah le mat dingin kizong uh hi. Hih tu lai, tuma kum 100 val lai-a lawki i hih lai bangin tun i Zogam sungah thah le mat dingin a kizong Zosuan Zotate hi ta hiam? I khuavak tang lo hi. Mite tawh kizopna lem vet lo hi. Ei a ki-it ding teng, beh khat bung phung khat, minphuak kibang, beh kibang, phung kibang, tenna gam le lei kibang hi napi in, lawki i hih lai, Topa Pasian i theih ma, Jesu Khazih i theih ma, Khristian i suah ma, lawki hun lai i gamtat bang pen, history repeat itself. Tangthu pen amah le amah pen hong ki-repeat, hong kilangkik, hong kilangkik zel a cih bangin ah, a beisa kum 100 val lai a hoih lo tangthu, ngawng kitanna, phu kilakna pen Zomite sungah hong ki-repeat kik mawk ahih manin ah, tuni-in ah hih ka thugen a ngai Zosuan Zotate, Pasian tawh i kizopna tuanglam tungah khatvei Pasian tawh kilemkikna lampi ah i tonkhop kei ngeingei leh i masuan ding limci het lo hi. I maban ding limci het lo hi. Tua ahih manin ah bangci bangin ah kalsuan khawm thei ding a, bangci bangin ah kilemkikna i minam sungah om thei ding. I tenkhopna mun le gamte kitengkhawm ngam nawn lo. Gal le sa banga kiman kingaihsun, bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding. I maban ding khat lam khat lam a dingin ah a hoih khat zong om lo ahih manin ah i masuan ah nambat khatna ah Khristian i hih bangmah in ah Khristian nuntakna zui in. Lawki i hih lai-a ngawng i kitan hunte, phu i kilak hunte, Jesu Khrist i theih khit takte khatvei i lungah i phat kik ding gen nuam hang. A nihna ah Pasian tawh kizopna lampi tungah, kilemkikna lampi tungah i tot khit banah i Zomipihte tawh i kizopna lampi tungah bangci bangin tonkhawm thei kik ding i hi hiam cih pen tunin thulianpi khat hi. Tua ahih manin ah hih sungah minam kilemna, minam kilemna i cihna sungah Tedim kampau, Zo kampau, Sizang, Saizang, Teizang, Khuano, Dim, Vangteh, Paite, tuate banah i sanggam Thado, Kuki, Falam, Hakhate, midangte tawh i kilem kik ding kisam mahmah ding hi. I muh theih i sanggamte i lopi in ah bang hangin i muh theih loh Pasian i ding ci thei ding i hi hiam? Tua bang ka cih ciangin ah pawlkhat in ah a lungsim sung uah, hih na thugen piang kei, bang hang i galte tawh kilem thei ding, bang hang i galte tawh kilem kik thei ding a ci zong om kha mah ni. Ahi zong tuni in ah hih kong gen pen Pasian, Christian hihna tawh, Christian perspective tawh kong gen hi in ah, minam kibang a nungta Pasian a bia mite khat le khat kitawngin thah le mat dingin ah kidong kizongin Facebook tungah kitawngin i kitotna kammalte lauhuai mahmah hi. Kithahzah phialphial mah in a guk khauh uh dingin lamen ing. Tua ahih manin ah i minam sungah Pasian hong hawh kik theih nadingin ah, i minam sungah i gam i lei ah Pasian Kha Siangtho hong hawh kik theih nadingin ah minam sungah kilemna, ki-itna a om theih nading cih i gen nop bulpi hi. A nihna, biakna kilemna. Khristiante bek hi lo in ah, Laipiante tawh hi zongin, Buddhism-te tawh hi zongin, dawi biaknate i zahtaksak kisam hi. Khat le khat kithupi simsak, i kithupi simsak ding kisam hi. Biakna a thupi pen cih bang om tuan lo a, thupi i sak pen biakna a zui ciat i hih manin, biakna khat le khat kizahtaksak ding kisam mahmah hi. Kei a dingin ah Khristian biakna thupi pen a, ahi zongin ah Khristian ahi lo mi khat a dingin ah Khristian biakna thupi pen khol lo kha ding hi. Tua ahih manin i biaknate kizahtaksak in ah, i upnate kizahtak theihsak nadingin ah tuni in ah kigen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh biakna sungah kilemna om kei leh minam sungah, gam sungah kilemna om ngei lo hi ci in ah German theologian Hans Küng in a gen den hi. There can be no peace among nations without peace among religions ci in ah, biakna sungah kilemna om kei leh minamte sungah kilemna cih bang om thei lo hi ci. Thukhupna nadingin ah unaute kitawng in ah thah le mat dingin ah a kingaihsun Esau le Jacob-te thu tawh tuni tak i thugen hialbawl ding hi hang. A naupa Jacob in a khem lam Esau in a theih takteh a lawmte kiangah, midangte kiangah gen in ah, ka pa si khin peuhmah leh ka naupa that ding hi ing. A vengte kiang khawng a vakna, a vengte in khawng a hawh takteh gen kawikawi zel ahih manin ah a nu tungah hih thu kipuak hi. A kipuak takteh a nu in a tapa Jacob kiangah, Jacob, manlang takin ah na pu kiangah, na pu Laban kiangah va pai in. Na upa pen heh peuhmah in ah, na pa in hong nusia khin leh hong nusiat ni ni in ah nang tungah phu hong lak sawm in ah, ka tapa, ka thu hong mang in, ka sanggampa Laban kiangah, na pu kiangah themkhat va buai in, va galtai in. Galtaisak. Lau a tai. Lau a tai. Bangmah zong keng lo a tai. Pai, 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 pai. A pu kiang tung. A pu kiangah kum tawlkhat, tawmkhat, tawmvei om khit takteh, a pu i tanute tawh, thu dang khat in gen leng, a pu i na sem, a pu i tanute tawh kiteng. Pasian khatvei hopih. Kileh kik in. Na sanggampa tawh kimu in, encounter. A sanggampa tawh kimu kik ding a, Pasian hopih. A hopih cil lai-in ah Jacob ding ka kingaihsut teh ka lau dan ding. A pa la si khin cih thei. Ahi zong Pasian in ah a sanggampa tawh kiho ding a sawl takteh, nu ei, Topa, ka u in hong that lo ding maw, bang cih ding. Pasian hopihna hi mawk ahih manin a u tawh kimu ding a, a zi a tate masuan in ah a u kiangah, a pu Laban kiang panin ah, pan Aram panin ah hong kileh hong ciah. Lamkal nangawn ah ama ngaihsutna a u heh lai ding cih ngaihsun den ahih manin ah a lawmte tawh zong giak ngam lo. A mai-ah mi pawlkhat paisak, amah lui kan nai loin a mun khatah om lai. Zankhua in ah Pasian vantungmi tawh kilai kibuan in ah Pasian in ah a lelh takteh, zingsang zong khuavak tang kha in a cih teh, thupha nong piak kei leng kha kei ning. Na min bang hiam a cih takteh, ka min Jacob hi. Zuau khempa hi. Hih lai vantungmi in ama hihna, ama hihna tak a dong hi in ah, a u tawh kimuh ma in ah Pasian tawh kimu masa hi. Jacob a u tawh kilem kik dingin a pai ma in ah Pasian tawh kimu masa hi. Pasian tawh kimuhna tungtawn in ah Lai Siangtho siamten Pasian tawh na kimu khin ahih manin ah a kimuhpih peuhpeuh tawh a lem hi kha ding hi a ci zong ahi le hi lo zong en tel kei hang, ahi zongin ah, Lai Siangtho siam Gerhard von Rad te pawl, Old Testament scholar, German mipil Gerhard von Rad te khawng in a genna uh ah, Pasian tawh, a upa tawh a kimuh ma in ah Pasian tawh kimu ahih manin ah a upa tawh kimuh teh lem hi kha ding hi ci. Ahi le hi lo bel thei kei hang, ahi zongin ah, a upa tawh kimuh takteh, a kimuh ma in ah gamtaite sawl in ah a letsong ding khawng puasak. A sanggampa a u tawh kimu ding cih a pai lam a theih takteh Esau zong om thei lo, a inn pan ngak le zong hi thei napi in, kei u hi ngei, hong mai et kul in ci, ci peuhmah lo. Ei, ka sanggampa kei tawh kimu ding hong pai hi mawk ahih leh ci-in ah amah zong kiphasak loin a beisa a thangpaihna, a hehna, a khasiatna, tuate ultungsak loin, ei, kei tawh kimu ding a ka sanggampa hong pai hi mawk leh ci amah zong mihing 500 tawh a sanggampa dawn ding a pai. Lampi a kimu, a kimuh tak uh teh Jacob a u mai-ah zahtakna lim lai-in ah kun in a om takteh, a om khit takteh a unau uh a kingawng kua in kap. Ka that ding hi, ka sanggampa ka that ding hi a cite pen kingawng kawi in kikah in, tua lai munah bang hang kikah ahi tam thei lo hi. Ahi zongin a ken ka ngaihsutna, ei a ki-it mahmah ding kim lai mate, laigui zawng khawm unau hi napi hang a, gal le sa bangin thah le mat ding a ei kingaihsun, nang bang a galtai hi zawzen, ken zong nang thah ding a kong ngaihsut mahmah, thudang khat in gen le hang, bangin hong bum lum liang a hiam ci khat. Tuni tu hunin Zomite nuntakna, min phuah kibang, min kibang, beh le phung kibang, Zosuan Zotate, Zomite, a ei teng mah Jacob-te, Esau-te bangin i om laitakin hih unaute kilemkikna lampi tungah hong kimu uh a, Jacob in ah a u letsong pia in, a u in ah, "Ai, kisam kei kul kei, ken tampi tak nei ing, nang neihsate nang a ding koih in. Tua bang hi lo ve, na maipha ka muh pen Pasian mai ka muh tawh kibang hi," ci-in ah a gen, a cih, a gen teitei teh a u in letkhan. Tua lai mun panin bang thu piang hiam cih leh, a kilem khit tak uh teh Esau in ama mun lam zuan a pai, Sukkot lam a pai. Jacob in Beersheba lam zuan a pai. A kilem zenzen uh hang mun khat a omkhawm cih bang zong hi tuan lo. Kilem cih pen mun khat a omkhawm ding cih bang hi lo, hi lo. Kinawngkaisak nawn lo, kilauthawngsak nawn lo. Kinawngkaisak lo, kilauthawngsak lo. Mite muhkhelh ding le a om omna mun uh ah a zi a taute uh a dingah lauthawnna om nawn lo, security, bangci dia lungmuanna om ta cihna hi in ah, Jacob in ah ama lampi ding zuanin manawt in, ama manawt in, Esau in zong ama manawt in ah hong kikhen uh hi. Tuni in ah hun tomno sung i ngaihsut sungah nu le pa, u le nau, hih thugen a ngai mite, kilemkikna lampi tungtawnin i pai laitakin ah, tuma kum 100 lai-a Jesu Khazih a thei nai lo Zosuan Zotate, Zomite, ngawng kitante, tua bang ngawng kitan hun i gam i lei ah, Zo lei ah hong tung kik mawk ding a hiam? Pasian tawh kilemkikna tuang lam tungah tonkhawm ni. A nihna ah, unau laigui kizom takpi, min kibang, min phuah kibang, beh kibang, phung kibang, tengkhawm hi lai, ne khatah, gam khatah tengkhawm lai Zomite kilemkikna tuang lam tungah i tonkhop theih nadingin ah bang tengin hong khaktan na hiam? Topa Pasian in Zomi, Zotate sungah, Zomite sungah kilemkikna thupha a thakin hong tungsak hen la, i mun i gamah lungnuam khamuang takin ah hong tengsak ta hen. Ka lungdam. Tua zah ci ni. Lungdam in ah, Doctor Khai tungah nakpi takin lungdam in ah, a diakin ah, amah pen nena ci, ama tawlngak sungin ah question nih khawng aman hong kik nop le, tua khat tawh, tawp khat hun hong piak tawh lai le cial ni in ah. Ci mah pan ama sang kah lai in ah, Tuimang panin ah a khua tan 8 sang om ciang hi in ah, tua khit ciang tu Tonzang pen tua lai in ah ni nih lam khe tawh kipai ding hi in ah, Tonzang ah high school ci bang, tua ciang Falam ah ci bang, tua ciang Zangkong ah, Zangkong panin ah Netherlands ah, tua ciang Germany ah Hamburg ah, tua kawm mah in ah ka theihkhialh kei leh Korea ah WCC, World Christian Council Conference khawng ah zong va kah kha ci bang hi in ah. Hia Tuimang, tua ciang in ah nidangin zong hia USA mahmah zong hong zin in ah, PhD dang khat sin ning ci khawng a tuamtuamte ah zong, hih bangin ah, theologian khat, scholar khat in ah hih tan a hong gen theihna pen Tuimang le tua a dinmun, tu laitak hong thugenna zong Hamburg University panin ah master te lai hilh ding a, a professor te deihsakna tawh hi thei leh, a innkuan bang a zong a om ding cih bang a, a kideih i Zomi sungah, scholar i ci diam, ei ke theologian khat i ci diam in ah thu hong genkhiatna pen zong kei a kipan zong sang sim, ama thugente sang sim maw, a level sang pian in ah, ahi zongin ah na ngai kikkik un la, a pat a kipan hong lap lote zong na ngai kikkik un la, na khiasak kawikawi un la, thu manpha tampi tak hi in ah. Tua mah bangin ah a Tuimang panin ah Hamburg ahi zongin ah, hih USA khawng ahi zong, Korea khawng ahi zong, World Christian Council cih khawng ahi zong a kah, a va hih sungah hih tan khat experience ah kei sang bangin ah a kumin a nau zaw hi ta leh, tampi tak Zangkong khawng ah zong tampi tak a neihna sungah amah pen min dang tawh kibang lo in ah, a lengguih theihna ahih leh zong ei Zo pau, tua ciang ah Mizo pau, Mizo pau, Mizo lai maw, Falam, Khalkha, tua ciang Kawl, Burmese maw, tua ciang English, German zong, tua ciang New Testament le Greek cih khawng, Hebrew cih khawng le Latin, Pali cih bang, lengguih pau le ham tampi, awkaih tam, lai a na sin khat hi a, khangthakte sungah, hih bang Pasian hong lap sangin ah, i cih mah bangin ah, mi minthang le tua ci, ci a min a pahtawi zuaizuai hethet loh hangin ama experience pen tawm lo le thu hi teng hong gen theih nadingin ah hong kipatna le tua a dinmun pen gamla mahmah napi in ah kum tawm lo khatin ah Pasian hong zawhsak ahihna tua hong pulak nuam ing in ah, ama tungtawn in ah mailam a kizom nuam uh le dotnop tawmtawm om le, ei theologian mawkmawk zong hi lo in ah, hih bangin ah German te i sang thupite ah a va kah ngiat, a sin ngiat tua kawm mah in ah leitung mun tuamtuam ah, theologian te tawh kithuah ahihna le tu laitak mahmah zong tua university te ah Kawlte pau le boih lawn ci ni maw, master course te a sinte a laihilh ahih lam pen angtanpihna tua kong pulak khit ciangin ah Doctor Khai in, nang i kiphalna om le hong dawng in la no, mipil, scholar no tak ciangin ah tua nong gen teng ka ngaih tak ciang le kei i vei khat tawh hi in ah comment nong pia thei diam la thei lo in ah, Lai Siangtho ah a mun lian ka theih loh hang maw, na hehna ni tumsak kei in mate mawhmaisak nading cih om in ah, Pasian in ah Lai Siangtho thaksa tua dan in ah hong vaikhak hi napi in, den a na genna tungtawn ei Zomite tangthu ka kei tawh khom in ah laitan sangpi ka sin zawh bang hang, ei Zomite sungah tua dan a peace and reconciliation lamah i ton zawh khut kilehna i ton zawh lohna pen Zomite in ah lungdam koh ding lam thupha kibawlna, Kawlte kam kawm leng cizu piuh, mate cizu tin tat chin i ci hiam, ei keh cizu piuh chin i ci hiam, lungdam kohna lam pen kilel mahmah in Lai Siangtho zong miphak 10 lak panin ah khat kidamsak, 10 kidamsak lakah khat in lungdam ko in ah a kua teng in ko lo. Ei Zomite tangthu ah tulai khang ciangah maw, lungdam koh ding kimangngilh mahmah, kineuseng mahmah napi in, dena nong thugen tak dana hehna thangpaihna mawh kimaisak ding lam pen go le gam dana kiluah suksuk hi mawk lo hiam cih, tua khat kei ka na muhna le nangma i genna tawh kituak in ah, nang theologian khat na hihna tawh kizui in ah, ahi bangin mawh kimaisak lo hi leng vantung gam i tun ciang zong, dena ei Zosuante tawh kikhenna awkaih gentehna in ah, Sihzang, Teizang, Saizang ahi zongin ah, Zo ahi zongin ah, mate Tedim i ci zong, Zomi i ci zongin ah, a tua teng leitungah tua Christian life tawh nungta hi leng vantung gamah a tua bang ding mah om ding hiam? Ei Zomite sungah tua mawh lungdam koh ding cianga lah kimangngilh baih mahmah, mate tua lungdam koh ding kimangngilh, lungdam koh ding mangngilh kei le hang, hih zah ciang kitung lo dia, lungdam huaipipi i siate zongin ah ei hong panpih, Kawlte pau le mi bawng miauhpi mate hong lamtote i mangngilh manin ah, zahtak huaite i zahtak loh manin ah, le tua ciangin ah huai i pu i pa hun lai-ah, i khasiatna teng mawh kimaisak zo lo in tua Lai Siangtho tawh kituak lo khat ah na hehna ni tumsak ken cih tawh kilehbulh takah en tua mawhna teng tua lai-ah ka pute uh biakna lam ahi zong tua lungsim mawhsak uh tua cih teng tawh i hih pen tulaitakin ah a dang kong dot kik man a, nang tua vai tawh tawmcik khat comment nong pia thei dia, tua na genna tungtawn mah kong hin tua pen tua kei kong dotna na sang thei hiam? Lungdam koh nading ciangah lah lungdam siam loh manin a khat le khat kizahtakna kiam in ah, gentehna na tulaitak bang le doctor pipite, no dana scholar te khawng ui ci a ko ngam giap khawng ki om ta mate, a hi ding banga sang sia i zong a tuamtuam, beh le phung sungah uzaw takzaw le cih bang kizahtakna bei. Tua dah khat a hiatanga lungkim lohna teng pen a go le gam dana hih mawk leng vantung gam a tua pen tunpih theih dingin ah a lem mah diam cih khat tua comment kam khat kam nih bek ahi zong ahi kei leh lah ka nuam keng a cih leh zong nang thu ci mai ni maw? Lungdam ei sia, 1939 September kha ni 3 ni a Germany ten si ci ngia lopi a Poland gam va do mikmek uh. Mi tampi tak ni khat a kisi. Poland Szczecin a kicihna munah mi tampi tak si. Poland ten a mangngilh zawh ngei loh ding uh tangthu. Tua hangin a leitungah galpi nihna piang hi ci-in a tangthu siamten gen uh hi. Hi in ah German ten a gal kido ding ci la gen lo. Va pai in ah Poland gam va do mikmek in mi honpi khat a thah uh pen Poland te tuni ciang a ngaihsut tak uh teh a lungtang uh nai na sa lai uh. Tua ahih manin ah Germany te i Chancellor pa Willy Brandt a kici, 1963 kum hiam 73 hiam tel lian keng in ah va pai in ah Poland te parliament mai-ah, German mimal khempeuhte mai-ah, German mi khempeuhte tangin ah 1939 September kha ni 3 ni a gal phuang lo, gal a nong bang ci dia, ci ngia lopi a si, ci ngia lopi ci mai ni, gal kido ding ci gen khol lopi a kong do khak uh, kong thah khak uh, ka mawhna hong maisak un ci. Parliament mai khuk din deda. Tun, bang hia, hi Google khong en leng kimu in cin tua. Na om a man tawh bang tawh. Hi na bang phawksak hiam cih leh, gam khat i gamtat khelhna, mi bup tangin a thumna zong pawlkhat om maw, mi khat. Gam bup tanga thumna zong pawlkhat om. Tua khit takteh tua i gen pen bang hiam cih leh mawh kimaisakna. Mawh kimaisakna om theih nadingin ah tam veipi kigen. Hong maisak un ci lopi. Maw, pawlkhat in ah hong maisak un, hong thum kei lopi uh, tua bang kimawk maisak ding cih bang om thei kei ci a kipat. Tu zan diak mah in zong hua Tedim ah nawngkaina nungkal sungin om in ah kimaisak, nu le pate tungtawn kimaisak in man. Ai a kisai lo mi tampi tak pen online ah tua banga kimaisak ziauziau ding hi kei. A thu banga om pai ding hi. A kimaisak hang tua na sa tena a sisan luanna, a thuaknate a dam hi lo hi ci-a kipanin a om in ah, i pu i pate hun lai-in bel mawh kimaisakna mah zong, zu le sate kilup in ah, a kivua kha, a kisat kha, a kithat kha nangawn zu le sa tawh kithum in ah kimaisak. Tuni tu hunin bel i tapidawte, bangci dan hiam, kimaisak zo lo. I pu khang a i hehna, i pu in i pa tungah a gen, i pa in a tate tungah a gen, tua pen tu ciang dong kigal neihna om in ah, hih banga i kimaisak zawh lohna, midangte i hencipna in ah, i minam sungah bangci ding hiam, hamsiatna lianpi a i tam cih khat maw? Cursing. Samsiatna lianpi a i tam cih bang ka ngaihsut hun om. A hang in ah, ei mawhna, midangte mawhna i maisak lohte, ei mawhna zong kimaisak lo. Pasian in ah, Topa Jesu in ah, kote tung hong mawhte ka maisak mah bang kote mawhna zong maisak in ci a. Ei tung mawhte i maisak kei leh ei mawhna zong kimaisak lo ding cihna tawh kibang in ah, i minam sungah thupha i san theih lohna zong tua i tam ci in. Mihing lungsim ah bel tua dan, tua dan hi lo maw? A ni na tumsak kei un cihte a kipan zong hi mah. In ah hiang kitua ci zo lo i takte, a thu dang khat in gen le hang, i Christian hihna, Christianity in ah, i hihna taktak, Zomite hihna taktak pen hong khel zo lo i tam maw? I Christianity in ah i hihna taktak hong khel zo lo i tam maw? I nuntak pen hong transform ci mai ni, hong khel zo lo, hong kikhelsak zo lo i tam cih khat, kei a dingin a question mark om in ah, tua kan in ah kong dawn dan ding bel thei tuan keng i sia. Lungdam in ah, hong ang ning in, tua mipi a ding tong maw? Hi in ah, ei Zomite sungah nungin zong hih Hamburg University na pai ma in ah Kawlpi maw hiam khat ah, Pasian nasemte kia hi a, hi dan a Pasian nasemte sung bek a Peace and Reconciliation kipan leh a dangte kei zong na cih khat tua pen ken zong a detail in bel na za sam ka hi a, online leh kam hiam a na za ing tua vai zong na za ka hih tak ciang a diakdiak in ah nang, Pasian hih Lai Siangtho sang siapi khat na hihna ahi zong na tua ciang hi German te i theihpih Hamburg University khawng a leitung ah zong a minthang mahmah university khawng a, doctorate, Doctor of Theology cih khawng tawh, a na man khin khat na hihna tawh kizui in ah na naseppih Pasian nasemte tungah hih a diakdiak ei Zosuan Zotate sungah gentehna in ah AG le Tuiphum kikah, hih ci muh tak ciang, sanggam Catholic te sung bang ahih leh Father te pen, Topa te pen koi mun koi mun a pai leh Kawlgam a zang zong Kaya te ahi zong in ah, ei ke Shan te ahi zong Father ahi nak leh Kawl phungcite dan a amau a zat a tuntunna Topa ahi nak leh India lam a va tung zong kizahtakpih theih napi in ah ei a dangte sung ahi zong Tuiphum le Tuiphum ahi zong ei ke Tuiphum sunga thiampi khat pen AG pawlpi a dangte in ah zah in tuate zah in a zahtak zawh lohna khawng zong ki-om thei maw? Seven Day sunga Pasian mizat khat zong a dangten theihpih lo cih dan khat le thusimpih lo cih dan khat teng om in ah tua teng kikal ah, pawlkhatte lah ei awkaih sung bek, Zo awkaih maw, ei ke Sihzang awkaih maw, ei ke khat peuhpeuh, ei ke, a Tedim sung maw, ei ke a Zomi sung maw cih dan khat, tua boundary dan khat a om pen Lai Siangtho tawh kituak mah diam mate tua khat, a mipi lam a dingte hi ta leh tua Buddhist monk te le Catholic Father te ciang bang pen amau kizahtak a ki-respect piakna pen, hawmthawh om lo maw? A hiang ei a dangte sungah tua ci hi mawk ahih tak ciangin ah i Pasian in hong zat nading pen leitung mi khempeuh tungah dih ciangin ah tua vai tawh kisai Pasian na naseppih na lawm na gualte tungah ahi Peace and Reconciliation pen ahi a minister te tung pan kipat huai hiam? Kideidanna om loh na khat le kizahtak nading biakna sung om theih nadingin ah, Pasian nasemte in ah a lakkhia le a hoih tam cih khat nang i hihsa tawh a kituak diam bel thei keng, tua nong dawng thei dia. Taktak hai. Dam hi sia, tua tawh kisai in ah, nungin nong dotna masa pen thu khawng ngen, thu ka nget teh ka lungsim sung suak pen bang hiam cih leh i Kawlgam sung buaina bel ka ngaihsut takte lian lua, kei a ding lian lua. A hiang a Zomite sung ciang bek ah kilemna bangci bang om thei ding ci ngaihsun. A hiang ka sep theih bang om lo, ka sep zawh zong om lo. Ka lungsim sungah khat hong suak pen bang hiam cih leh Zomite sungah Tedim Tonzang ne sungah teng kamphen kul lo, pau kibang, minphuah kibang, beh le phung kibang Zomite sungah Tu laitakin thauvui thautang tawite lah tukhawm thei lo, khawlkhawm thei lo ei takteh, ei Lai Siangtho bu tawite bek tukhawm dih ni siate aw ci-in ah, ei mai Nu Sawm uh ci mai sawlna ka ngah na dungzui in ah, thauvui thautang tawite lah tukhawm thei lo, Lai Siangthote tawite bek tukhawm dih ni ci-in ah, mun khat pan ci mai ni, a mun zong gen kei ni in ah, fan neu khat, fan tawm khat ngah maw, fan tawm khat ngah in ah tua tawh i sanggam a zaw deuh in kikaihkhopna zong nuam ding ci-in ah, Zo Bible College maw, i sanggam Zote Lai Siangtho Sang, Zo Bible College, Zo Lai Siangtho Sang a maw. Tua khit takteh KVBC te Lai Siangtho Sang, Kali Theological College, KTC. Tua ciangin ah i sanggam Sizian te i a sang uh ahi Judson Theological Seminary le kei sepna ZTA sangah tua lai a sang sia teng, tua khit takteh Zoom a nasem zong ahi thei teng kaikhawm in ah, i gam a ding thu ngen khawm ni. Thau tawite a tutkhop theih ding uh gamla kha lai ding hi. Ei kilemna deih Pasian na semte, Lai Siangtho bu tawite bek tukhawm mahmah dih ni, sia tiang pai un ka cih leh, i Zo, i sanggam Zote zong ahi thei teng pai. Tua khit teh mun tuamtuam a te zong KTC a te, Sizian a panin ah siate ahi thei teng pai in ah nuam kisa mahmah. In tua lai-ah ka gen pen bang hiam cih leh Esau te le Jacob te i ki-itna, unau hi in ah kimuh khel theihna om lua, ahi zongin ah kilem kik theih hun zong om ding kisam hi, ute naute aw. I gam sung a cidam nadingin ei Pasian nasemte, siate, siamahte, thu i nget khop kul hi, mun khat ah i tut khop kul hi, Pasian kammal kikum ding hi a. Thau tawite en i cih theih om kei, ahi zong Lai Siangtho tawite bek kikum khawm, tukhawm ni ci-in ah, peace and reconciliation dan mah kitutpih in ah, mailam ah Topa'n lem a sak leh, ahi ban zop suak ding, a ban zom ding, i minam sungah i kilem lo in ah, maw i kimaisak lo in ah, i mailam ding om lo. I kitelsiam lo in i masuan ding om lo. In ah, South Africa gam ah Desmond Tutu, Anglican Bishop pa, tua khit teh Nelson Mandela, mivom mikangte ukna nuai panin ah suahtak nading a hanciam pa, kum 17 bang hong a khia pa, kum 19 ci, a ci in ah, a ci zong om in ah. Hihte in ah mivom mikang kideidanna nasia luat takteh, nasia taka na hong sem uh in, thong khawng kia cih bang. A tawpna 1990 kum pawl a kipan mivomte thuneihna South Africa gam a om takteh Nelson Mandela thu kidong, Desmond Tutu thu kidong. Bishop pa tun no hun hi ta hi, now is your turn. No a leh hong tung ta hi. No hong simmawh. Mi 5%, 10% zong ahi lo hi, mikangte no bangci thuk kik ding, bangci gawi kik ding na hi uh hiam? A cih takteh Desmond Tutu in ah bangmah ka cih kei ding uh hi. Without forgiveness, there is no future, ci-in ah. Mawh maisakna om kei leh i nagat ding, i mailam ding om lo hi, ci-in laibu khat zong suai in ah, ama, Desmond Tutu i lai gelh khat. Tua ahih manin ah mawh kimaisakna, kitelsiamna a om kei leh i khualzin nading, i maban ding pen limci het lo. Tua ahih manin ah, den a ka gen dan in ah, a biakna sungate, nasemte, dang thau tawite lah tukhop, a tutkhop pak ding uh hamsa ding ahih manin ah, ideology tuamtuam a nei uh ahih manin a tutkhop ding uh hamsa. Ei, Pasian nasem ci-a Lai Siangtho bulphuh a nasemte in ah tutkhopna pan phot ni ci. Tua ka nasepna uh hi sia, a kicing dia maw ka genna. Nung, na, Lungdam ei. Ina, tua hiah Doctor Khai hong genna tungtawn in ah, thau tawite tu le tu in ah tukhawm thei kei zong in ah tuate a ding thungetsak ding in ah Lai Siangtho bu a tawi teng sungah, Lai Siangtho tawh a kituak mah bang khat le khat mawh kimaisak in ah kalsuan khop thei ding, Lai Siangtho bu a tawi ngam ding Zomi Pasian nasem khempeuh maw, kampau awkaih le tua dan a AG Tuiphum, EBC ci zong, Seven Day zong, tuate kizahpihpih cih lam le kikoko cih lam te lo in ah, tangzai takin ah Lai Siangtho tawh a nungta Lai Siangtho a tawi phadeuh teng in ah hong hi ding cih, hong pat ding pen le practice a hong lak ding pen lunggulh mahmah in ah, kam vaikhakna, Dr. Khai in ah vaikhak nop tua i genna tungtawn in ah kam tawpna ken kong khup ma in ah a om dia? Tuni a ka gen thute bel kei i mimal i muhna a phuaisi tawh zong kisai lo, ka nasepna sang tawh zong kisai lo, midangte tawh zong kisai lo, personal view maw, personal point of view hi. Kuamah tawh kisai lo hi cih tua. Khelhna om le zong keima khelhna, mawhpuak ding om le zong keima mawhpuak hi. A phuai a si ahi zongin, ka nasepna sang ahi zongin a phuai a si tuamtuam tawh kisaina om lo in ah, a hoih om le zong kei tawh kisai hi in ah, a sia om le zong mawhpuak ding pen keima hing, tavuan la ding keima hing cih tua. Tua teng gen nuam ing ei, lungdam. Lungdam ei le, leitung bup a om Zomipi hih live hong en khempeuh te in ah i theih ding in ah, ZIUSA in ah hih bangin ah, ZIUSA Facebook media platform panin ah hih bangin ah mipil misiam, mi madawk, scholar te, laisiamte maw, leitung bup i theihpih sang thupi te a laisiamte thu hong gen uh tak ciangin ah tua bangin gen in cih bangin ah amau tungah pressure kipia lo hi maw. Hi in ah ZIUSA kalsuan zia ding zong amau gen bangin kizui pah ding hi cihna zong hi tuan lo, amau i action uh pilna sangte pen hih ZIUSA media platform panin ah leitung bup a om i kampau kibang a na ngai thei teng in ah ngai le, ei laitan sang kah lo zo lote, mun tuamtuam a university thupite a kah zo lote in ah hih amau i kum tampi a sin uh le a experience a muhkhiat uh thu manphate tampi tak zangkhawm ni cihna tawh amau thu hong gen ahih tak ciangin ah amau gen bangbang in ah ZIUSA in zong a kalsuan ding cih pah ahi lo hangin ah i nek theih i phattuampih theih ding teng pen leitung bup level phial a mipil misiamte i a sin uh, a neih uh thu manpha thugilte pen kihawm khiatna ZIUSA media platform hi ding cih lunggulhna tawh hong kipulak. Tua zah khat in ah thu kei a host pa in ka dot, ka lungsim sungah hong suak teng ka dot hi lel in ah, tua pen amau i suahtak dan in ah hong dawng hi in ah, tua danin hong gensak in cih a man kikup le, tua bangin ah hopihna zong om lo hi maw. Tua khit ciangin ah ZIUSA in ah tu laitakin ah bangbang hi leh i Zomi identity pen kinak pom mahmah in ah, Zomi a nak pom mahmah i zong tui hel ahi zong, tui hel lo ahi zong, vekpi in ah a kitonkhawm ding cihna tawh peace and reconciliation tawh a kimasuan hi a, hih ZIUSA in ah i hihna pen nakpi takin kipom a, ei sungah i hihna bek hi lo in ah, i sanggam Falam Khalkha lam ah zong, hiah Sia Than Lian te zong, Pu Tual Khan Suan te, Pu Daniel Vung Lian Mang te, Dr. Nuampi te tawh zong, i sanggam dangte zong, Kawlkam zat nadingte zong hih peace forum ah kimumuk, kizangzang hi cih kawm mah in ah, ei sungah zong hih bang a om theih nadingin ah ZIUSA in ah maikum 2026 February kha 18, 19 sungin ah Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi ah International Zomi Peace Conference kivaihawm a, tua tengah Pasian biakna lamah makaite, politic lamah madawkte, tua ciangin ah NGO lamah, social lamah madawkte ahi zong, tua ciangin ah scholar hih Dr. Khaite mah banah political side tawh scholar a ngahte, tua khit ciangin ah leitung pilna tawh ahi zong, tua ciang ngeina lamah siamte, tua ciangin ah social lamah, lungmuyi lamah a siamte ahi zongin ah, tua ciang khut siamte, kimawl siamte cih bang, computer siamte, mi mai-ah a madawk, India, Europe ahi zongin ah, USA, tua ciang Kawlgam, Zogam ah, tua ciang a diakdiak tu laitak a hiamtawi ahi, ei theih dingin ah ZRA zong, Zo PDF, Zoland ahi zongin ah, CDM season ahi zong, CDF Tonzang ahi zong, hiamtawite zong a kim in ah kisam hi. Amah hong pai le hong pai lo theih loh uh, a mun a mual tawh kizui le a thu a la tawh kisai in ah, tuate thu khat hi a, ahi zongin ah ZIUSA in ah tuni tak a i zak thu teng masuan in ah kisep sawm a, tua tengah mang panpih un, mipil mihau, business neite zong kisam a, tua tengah a lawhcin theih nadingin ah hih lak ZIUSA in ah mipilte bek thu hong gensak, amah hong genkhiatna zui in ah maikum ah i maban limci mahmah hi. Tua a tangtun zawh nadingin mang panpih un. ZIUSA pen kuamah gup tuam paih tuam om lo hi. Ahi zongin ah den a Dr. Khai hong cih bangin ah nang thu, nang Nang lungsim bang a kituah loh mana ZIUSA na mawk langpan khak leh tua pen nang i mimal dinmun hi a, ZIUSA hong huam kim hi. Ahi zongin ah dena ama cih mah un ah, khat le khat nang respect na piak leh ZIUSA zong respect hong pia zo, midangte zong hi a. Nang na recognize leh mi in zong nang pen a ti mat hong piu ding recognize hi a. Nang deih bang a pai loh sa nang pen na tang len leh, nang pen a tang ding hi cin a, mi tampipi tawh na kithuah nop a, hih bangin ah mi a 20,000 tang i member lutna, ZIUSA nop dadahna a kalsuan pen mai kum ciang ah Zomi identity kipom lua in ah, kuamah kideidan lo in ah Zosuan teng kipumkhat theih nading ah, Kawlte pau le a lua pawng sung panin ah Kuala Lumpur ah hih ban mipil misiamte in hong makai ding a, ZIUSA pen palaite pen a tanu bek hi ding a, amau teng in hong makaih ding hi. Tua hi ciangin ah hia Doctor Khai zong tua tengah hun a lem le nong kihel nadingin ah ZIUSA tangin ah hong sam ung in ah, thu tuamtuam la tuamtuam mailam ah zong na pil na siamnate i mipi a ding hong hawm zel in ci-in ah tuni takin ah ZIUSA Public Relationship le Peace and Reconciliation ai tangin ah tua tan tawh i latkhahna a hial bawl hi ni. In ah a za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia inla, Doctor Khai le a innkuanpihte zong, tu laitak a om khop lo a omna mun hial ah tuni in ah i lungdam kohna in ah Topa'n thupha na piaksak hi a, i lungdamnate mailam ah minam a dingin ah na pilna na siamnate hong hawm kha zel lo leh ci tua teng tawh i hunte a hial hi ni maw.